بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga palanggungan haram Islam, alhamdulillah, yan inisap kita niyo jaman parsukuan sing guru nato mulia wayaw ang programa bunga simpag iman. Alhamdulillah, bunga simpag iman nakulatay na halawman sin dunya ini dahil di majlis sin kita niyo ini baya-baya akon miyawot na lawitay man sa kira-kira mga pilang sulag na kumaniyon. Mabot na siya kaanuman dahil ang mga bunga simpag iman amoy in kaya sabot din di Islam TV ni Dar Islam Foundation Sky Cable Channel 50 na damik yan yung mga yan katantan yan damimikit ini YouTube di na siya yan malawa siyusuin mabaya amoy in launta dumungog magbalik kimita kaniya amoy makapi siya rin ang mga bunga kabayaan niya pusuon yan da isa bimikit insyaAllah subhanahu wa ta'ala kung waktu kabayaan niya na dahil di pakaradyaan na to ini katansin pangadyan amoy in kaya tukbal si mga kaguruhan na to yan da isa katantan ini nakawutang insyaAllah ta'ala yung mga yan katan amoy in tumatas doon karta kahampitan si mga katan mabaya umampit kaniya karena yung mga yan katan puunan dakula sin tiap-tiap Muslim bariman pa Allah subhanahu wa ta'ala amoy in mahinang niya ludang panun din niya lauman sin dunya ini sampai siya sumud palom sin kubul sampai siya buhon magbalik amoy maghabatungan iban sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na yayaw waktu yan inisap kami hajaman na to ini pasukuan siguro na to mulia amoy in dimihil na isab kato tanyong kumanap sin mga bunga sin pag-iman na tumayong kita ni marayaw itukbal ko in guru na to kalasan o ayron na rupayang kan Sheikh Abdul Nasir Abdul Rahman wal yatafaddal siyadatuhu mashkura. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وسلم تسليما كثيرا وبعد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala Allah subhanahu wa ta'ala yusabbitullahu alladhina amanu bil qawli sabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Mauli mga kakasih sin Allah subhanahu wa ta'ala aruman ini yari na isab kami humatud maun pahadarat sing kamu in pangadjian kawiaksahan sing kita niyo kaming pangadjian karunahan dahil mga karunahan tanyo akabuhi amo na yung pangadji pag-iman sarita bunga sin pag-iman
in piapangadji tanyo dahil nga masanak panagnaan sambil paruman ini. Mga katautay manghurang, masira kita niyo pangadjian tanyo bunga simpag iman. Dahil nga mga bunga simpag iman, wala pa kita niyo nakalalaton. Kamu na im mga tao naglano sin malumni. Karena maglano sin malumni kalasahan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Demikian bang kalasahan sin Allah ta'ala maglano sin malumni kabungsihan iwan kaastulan sin Allah ta'ala lumian nila immalano. Dahil nga sabab dito mga tuwan sa taud-taud ayat iwan sa taud-taud hadis biyay ta sinjunjungan tani Rasul sallallahu alaihi wasallam kakuyaran si maha suci maha tinggi mga sila naglalano dahil hindi hababaw singgumi ini sinhuhulaan nila singkatan pakaragyaan nila lagi-lagi lialanuan nila inatay nila tudyo patuhan malano in pamikin nila tudyo pamahat suci mahatinggi damikian malano inanggaw takbaran nila umalop magtagipon pamahat suci mahatinggi Allah subhanahu wa ta'ala. Masira kita ni mga tuan ayat apal man sin Allah subhanahu wa ta'ala يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Yung mga beriman, way kahanggawan nila. Way pagbuka-buka nila. May taiyad to mga tuwan. Ba't sabab, aun siya sangdulan nila. Aun koneksyon nila mahugod. Damikian mga tuwan, yung mga sila nagtawad. Inasala-saling koneksyon nila patao. Nagtawad man sila. Tiyaw nila patay kulaning koneksyon patao. Iyalop nila in parsugpatan malagbo pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ba't sabab kal na apabila himugot yung parsugpatan sinipon patagipon. Di mapuha-puha siniblis sa satunin atay niya. Damikian di karausan siniblis sa satunin suara niya. Lagi-lagi. Sa lugay niya nangangarap, ti mataalok pagkabayaan sin Allah ta'ala. Mahupli siniblis. Ba't sabab sa room sa adlaw ingkignot kuhiwal sindila niya sinatay niya sinanggaw tabaran niya ti mataallo pamahasot si mahatinggi. Dahil mahud na mo kalasahan sindum limaway nasabutan niyo yung kisa sinamukusog. Amin piyanga subo niya hajunjungan sallallahu alaihi wasallam. Bang unuin hinang. Mahinang niya ang pasya kalasahan sin Tuhan. Iwan kalasahan si manusia. Pia una niya hinang. Bang man siya kalasahan sin Tuhan. Pia huli niya hinang kalasahan sin tao. Ba't sabab tiyan to niya. Minsan naglasain tao ibang tao. Apabila wala doonin lasa kabayaan sin Tuhan, wala karayawan niya. Tudyo pa Tuhan. Karayawan sadyahan, tara sin tao ibang tao, diyan niya naglasa. Ang pamangatuan ng kagunahan na to,
lasa tagapahala. Bukun lasa babayaran biya simasa na tuwin. Na, mga tuhan, Piyata kaniya sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jawa bingkatan pangasubo niya. Unin hinang amalan niya sa lukay niya buhi. Ampa siya kalasahan si Tuhan. Iwan, unuin amalan niya sa lukay niya buhi. Ampa siya maingat manglasa, iwan maingat kalasahan. Amuanin hinang simbar iman. Lagi amuyanin hinang sim mga sila nagtawbat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Mga tuan, najawab na sindom limabay. Sa iniganap na to dito, pagtay kud sinta uyad to, nakapamungin Rasul sallallahu alaihi wasallam ang mga sahabat doon. Falamma adbara, ako tika na naikod na yung taon na nasubuyad to. Fakala sallallahu alaihi wasallam, in tamasyaka alayhi, fahuwa min ahli jannah. Pabila lang niya bukan sintaw yung pangasubo niya panagnaan. Iwan sin pangasubo niya hikarwa. Bukan niya yadto sa lukay niya muhi. Sa tabang niya bukan di siya kahunitan. Intaw yadtulong niya. Taumarayaw siya patang. Lagi siya yadto. Tausulwa. Aturayan mga Tuhan. Na, ang pendon niya ini bukun paghulaan. Panghapit-hapitan na to sadya. Imakasusatuan. Nang hapit-hapit sadya kita ni wala na to nakawain hapit. Na, Allah subhanahu wa ta'ala nagpatulon siya ayat. Diara sin Jibril padungjungan. Pia mahalayak sin junjungan tanyo sallallahu alaihi wasallam kaatutan. Si mawaing guni. Sin sawa. Kaya sawahan in tigidlong. Kaya sawahan pain halaon sin tigidlong. Ang pain sawahin ang nato. Kaya laitan sa den tigidlong. Ang pain halaon sin tigidlong. Kahunitan mga tuwan. Sarawa makasahaya sin halaon sin tigidlong. Amuna insahaya sin iman. Amuna insahaya sin ka-Islam. Amuna insahaya sin pagtawad sin manusia sa rum sa adlaw. Dahil nga sabi at tuyari beta sin mahasuk si mahasingi. Bismillahirrahmanirrahim. La yastawi ashabun nari wa ashabul jannah. Pabaitaan kita niyo si mahasuk si mahasingi. Di tuod magsali. Bang di magsali, di misan mag-ariad. Di magsali. Intao nag-amal sing kabayaan sin Allah Ta'ala. Di magsali intao naglano sin papalanuan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iwan sin tao naglano sin kabayaan niya lanuan sin niya. Tulayan to. La yastawi ashabun nar. Di magsani inta ususul nanal kaun iwan sintao susul kaun siya pangatod na tubihon mga tuan sibo nagariad nagsani na ang pahapamayta haparman si mahasud si mahatinggi ayat ini la yastawi ashabun nari wa ashabul jannah. Di tuod misan mag-ariad, di tuod magsali. Inta unanal kaun, iwan sinta ususulwaun. Bang lihat ang pangilahan, aun. Ashabul jannati humul paidun. Inta ususulwaun, untong sadya. Uy, may tayo untong.
Sabab biyabay ta sintuhanin usahain hinang tagauntong. Di sila magtupalugi. Ampay bukon bariman. Ampay bukon tao susulgaon. Ayaw pari lugi da. Misanin untong halawang ko lugi anda. Tayo mangud na muharama, dungdungan natin parman sintuhan. La yastawi ashabun nari wa ashabul jannah. Ashabul jannati humul faidun. Allahu Akbar. Tuhan tan yung mahasud si mahatinggin na may ta. Di mag-ariad, di magsali. Ama sana tu biyaw to, biya dagbus, nakatayin babaw pa yung mga tao. May tayo to. Sababin iatod sintao, karayawan dunya. Ano at yung kita? Ampay bariman, bukun kita simmata sa warawa, kita sindanto. Amo yan mga tuwan. La yastawi ashabun nari wa ashabul jannah. Di tuod magsali. Inta unanal kaun, iwan sinta ususulgaun. Inta ususulgaun malano. Aturanin tuanin tawalom untong. Iwan aturanin tawalom lugi. Kaya dinin lupa niya. Na inuntong ini, naguntong kau sinway dakangan mo. Na may ta kau naguntong sinway dakangan mo. Sabab dagangan deng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang paindagangan hantara sintaw ibang tao subay kau madto pa mga ula dugaing, pa mga Singapore, pa mga Indonesia, pa mga Amerika katan sin kawukunahan wala di kay mo kadtuon mo tulakon. Ampay nyaw-nyaw na sa lipiarara kay mo sin Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil nga sabab yan kakuyakan sintuhan ni alam munto. Nasa kaliin ikaw, di kau kumuyag sin alam munto. Dahil mangod na mo. Karunahan na to na hamasa na to ini. Yung karunahan na to hamasa na to ini to para kala. Wala di ka to, wala doon harayahan, wala doon nakawasahan, wala doon haingatan, way. Yad turid Tuhan nagpapanjan. Parman sinallahu ta'ala, wa kapa birabbika wakila. Mamarahin na harap niyo tudyo patuhanin pangandun. Inluon sinayat yad tutu. Magkagunahan kita niyo. Di na to makawain to ini bangkitan niyo bukun bariman sa bunda. Di na to na makain to ini bang bukun bunda limpagtawat niyo pamahasot si mahating. Batsaba bimpagtawat aun tubig ipaglano. Bukun tubig mo, bukun tubig ulan mo, bukun tubig tubod mo, bukun paglanuan mo ang sintubig yan, sasakatan mo, wadyo mo, lombay mo, waran mo. Aw ni paglalano. Kaya itakato sinallahu ta'ala, usalan yung ipaglano. Wa kapa birabbika wakila. Magkakunahan kita niyo. Hafizan. Magkakunahan kita niyo pamalihala din nga Tuhan. Di nakakausan sin ama palihalaunin anak niya. Sebab umanak na isa bin anak, apu, ginisan din apu. Apu tuhod, apu, di nakakausan sin apu. Nasa kalituan, siya makakausan. Amin nagpapanjari. Wa kapa birabbika hafizan. Harap na to patuhan mga yo, pamalihala. Imbar iman, harap maddo. Intaw na nga ngayo, kaampunan, iwan kamaapan, harap maddo. Bukunda harap pataw. Hafizan, pamalihala. Magkarunahan kita ni mga yo, patuhan, utuhan na mo palihalakan. Dahil nga sa wagyan mga tuwan yung panghindua, hindu katutan niyo, sambahayang, iwan ako sambahayang. Wa min du'ai Rasul sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inni
as'aluka sabata fil amr wa as'aluka husna ibadatik wa as'aluka syukra ni'matik wa as'aluka lisanan sadiqa wa as'aluka qalban salima. Rasul sallallahu alaihi wasallam nangayo suhud patuhan. Ampay kita niyo kaya unitan sa mangda. Mamadjak tao. Dia sa sakatan padjakong. Ampa siya na tuan dua hikam. Na mga tuan Rasul sallallahu alaihi wasallam halawang sambahayang ni impiang ayo ni patuhan o Tuhan. Allahumma ya muqallibal qulub wal absar sabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atik. O Tuhan namin, nagpapanjari kamo ikaw, nagbutang sinakal na mo, sinatay na mo, singkatan, pakaradyaan na mo ikaw. Kaya Tuhan na mo, suhurom na mo kayo. Patutuway na tayo na mo. Pahukutay na tayo na mo, mamaugbog, magdaat. Mamaugbog ha ka mo. Tulayan Tuhan, kakunahan na to sayan, pataurunin doa. Sa kiyaunitan kita no, simparakala, maluhay. Maita kita nyo kiyaunitan simparakala, maluhay, hukun kita ni waatulan. Dahil nga sabab yan mga tuan, di umamo yung pag-iman taniyo. Di umamo yung pagtawid taniyo. Sabab yung pag-iman, takasala ka nasal. Yung panawid, takasala ka nasal, di manjari. Makawa kita nyo rin asalakan. Dahil Allah subhanahu wa ta'ala. Na, yung pangayo, si Rasul sallallahu alaihi wasallam, bang mayanin atay niya, gawud, iwan mahugot, magtaat patuhan, iwan mamaugbog, pakawayaan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Nabi siya tuwan, yan pun nandusan niya nakauna iwan nakahuni, naing kita ni uning gulalan kato tanyo. Wairun gulalan kato tanyo, sa kita ni maggulal simbaran na to. Rasul sallallahu alaihi wasallam giulan na halom sing Quran. Ihampun na sintuan indusan niya nakauna, iwan nakahuli. Yung kita niyo, misampain isin na maita, ay kumagkamat. Bang bukunda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sabab siya la, intaga authority magbaita, sabab magdirect siya rin Allah subhanahu wa ta'ala. Aturayan Tuhan. Uno pempiang ayok ni patuhan. As'aluka syukura ni'amati. O Tuhan ko, mangayo ako kayo mo. Yung nikmat ko, yanug hara mo rin kako, yanug hara mo kako, tiyo iwang matawag, ipagsukur ko kayo. Na Tuhan, nasuhan ang baran mo. Piag sukul mo ra kay nikmat yanug hara kay mo sintuhan. Nikmat pagkaon, nikmat badyo, nikmat pag-inom, nikmat katanta naming kakukunahan sing kabuhi mo. Piag sukul mo ra patuhan. Mga Tuhan, pagsukul na to. Sababing pagsukul ha jumlahan sing pag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala. As'aluka syukra ni'mati. Paiman si mahasud si mahatinggi. Wala in syakartum. Bang sadya piag sukul niyo patuhan, bukun niyo piag takabur. Aturayan Tuhan. Nikmat tiyo-tiyo, magsukul na ka. Nikmat sarang-sarang, magsukul na ka. Nikmat matawdem pa na. Wala in syakartum. Na bang niyo piag sukurin nikmat din ka ako, wayron nikmat din ka niyo,
Di ka mumingat maghinang nikmat, misambyak ka raw. Wala in sakartum, bang niyo yan piyagsukur. Ha, tiniyaw na tulan sin pagsukur. Ngayon kita niyo nagsusukur. Sa mga patta, hibayta. Hibuntang at tungudaan dalawayan si Mahadjana. Yung patta niya. Ingan niya. Aturayan Tuhan. Biyasin sa kaula-ula, wayroon na magsusulat din nga Tuhan. Wala in syakartum laazidannakum. Bang niyo piyagsukur pa Allah subhanahu wa ta'ala. Nikmat yan. Di karausan cinta ukanapan kaniyo. Imaggaganap, iwan simpunan, Allah subhanahu wa ta'ala. Na mamarahin na. Tuhan yung magpalihala ka. Tinumbulan po. Ini karuan niya mga Tuhan. Mamarahin na Tuhan. Nasiran. Intu matabang ka to. Intatabangan sintauha masana to ini. Way pasimasampay piyag kakaluhan na. Piyag igilan na. Tatabangan sintuhan yung karunahan na to. Paman sin Allah Ta'ala, in tansurullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Paman si mahasud si mahatinggi, bang niyo tiabangin Tuhan niyo. Uy, may takagunahan Tuhan tabangun bukun sa bang natu iyahad. In kamayaan sin Tuhan nato, in tatabangan bukun ridi asal. Ajali karya sa limana na bang wala in syakartum in tansurullah bang niyo siya jaya kading kabayaan sin Tuhan ang pabang niyo akarundi kamu kahunitan masanyangin atay niyo masanyangin pikilan niyo masanyangin ang gautabaran niyo in tansurullah yansurkum. Tabangun kamu sin Allah Ta'ala. Intatabangan sintaw mga Tuhan haulihan na. Bangkitan niyo na kananam masarap. Masanyang intatabangan sintaw ibantang temporary. Magkaubos. Sa intatabangan sin Allah Ta'ala. Hakamuhite wala kamatay takagunahan na tuwid. Wa yusabbit aqdamakum. Iwan pahugutunin panindog niyo. Pahugutun kita niyo magtag-ipon patuhan. Wiron mahunit bang napahugot sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sa na keunitan kita niyo magpahugot kita niyo singkato tanyo rida kumugdan. Sa bang nato napahugot hakabayaan si mahasud si mahatinggi yan surukun janji sin Allah ta'ala. Siya isa-isa niya mananabang. Sa taon na natabang niya. Ngayon kita niyo biyahon sukatun na to. Haun na bahay tatabangan sintuhan ini. Ay mo na sukat, baya-baya na sintuhan. Sa kawa agarun na to na sadya, unong kabayaan si mahasud si mahating. Ano yan ito mga Tuhan? Pangayon na ito pa Tuhan. Magpapalihala kita niyo, magpatawang kita niyo ang pajanji niya, bangaon matawang niya. Di pagdaon. Di pagkakabusan tatawangan. Na United Nations biyahon nagsilawak, nari na lang nakakausan tawang mun, impakoy. Wala na bihay nilong nimbanos impakoy. Imyamagoy, kapagoyan. Impagoyan, nagpagoy. Naglamod-lamugay. Inimyagoy, yung kapagoyan, magoy na isa. Subhanallah. Nahanap ta na yung pagkain magoy. Fafirru ilallah. Huwa maulakum. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Magkagunahan kita niyong pamalihala din nga Tuhan. Magkagunahan kita niyong tatabangan din nga Tuhan. Ikatu. Muayyida gapi magkagunahan kita ni wapi ang Tuhan. Into iniri kakausan sintao
ang pakarunahan na ito niya kabuhitan yung sambil pakamatay na ito. Mga tuan, into ini. Hangkan kita ni nabi na ini, liag sinta o hatao. Sindi karakan hatao, yan Tuhan nagpapanjari hatao. Na mga tuan, kaya bakan si bariman. Kaya bakan si mga sila nagtatawat, amin tawatan nasuha. Sabab matawad klase si pagtawat. Yung pagtawat kabayaan sin Tuhan, tawbatan nasuha. Yung tawbatan nasuha, aon salakan niya. Subay makad tuwing tao. Pasalakan niya ito. Na, mga tuan, uno pendua asin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Puasin na ngayon siya, tuan ko. Ano garaan ka ako ang mana kung makapagsukur sin nikmat mo. Ampari makapagtakabo. Mga tuan, sambil hansam niya, pagtakabo sin tao. Sambil buhok niya, pagtakabo na sin tao. Tagpirullah. Buhok niya, pagtakabo. Nabiya din na bangoy na buhok niya. Maguno na isa ni pagabo niya. Way manjari pagabutan ni mabaran na to, way kita niyo nakahinang misa ng sulat. Dahil nga sa babed to, insiw katkato si mahatut si mahatinggi, kakuyakan niya mga bariman, labi awla kakuyakan niya mga nagtatawat, papagsukurun pa Allah subhanahu wa ta'ala. Kugdaning pagtawat, kugdaning pag-iman niya. Uno pembeta, harwa, wa as'aluka husna ibadat. Imanutuhan na mo, mangayo kami kayo. Bangman bukon sa puting pag-ibadat na mo kayo. Sa puti watuan, sa mabiyak sa na tao magsugal sa putihon na impiyan ngayon sin Rasul sallallahu alaihi wasallam pangayon na tuday sam utuhan na mo anong haraan ka yung pag-ibadat matan makaakad kami pag-ibadat kabayaan. Amo yan yung mga bariman, amo yan yung mga bariman nagtatawad. Wa as'aluka lisanan sadika. Iban utuhan na mo, puas sinabi na mo ng doa, mo kami, simpiangin doa, sinabi na mo, yung pangayon na mo kayo. Bangmanin dila na mo, bangmanin suara na mo, di kami makasuara, sin suara babag. Bangman kami makasuara, sin suara mabuntun. Na, hamasan na ito yung mga tuhan. Lagi pamarinta na ito din ini. Babag. Bukun pahat babag. Babag laan na. Intiya tali. Kaputingan. Ini stadion kaputingan. Hangkan sa ini nabiyahay ni. Yung parakala ini. Yung kahalan tayo. Bang sayo, unin masa na ito. Ini kita unin masa niyan. May tayad to. Sabab hasil pun sadya. Hasil pun sadya. Aun sibi-sibi. Aun dakula, unuhun niya yan, ipagpasan niya. Sa kalituan gaman, naipo na sin problema. Di na maambat jawabun, di na maambat bayaran. Aturayan mga tuan, na hinang sabab problema. Na, lisanang sadika. Dihilan kita niyo sinallahu subhanahu wa ta'ala pamintangan. Haumat na kauna. Piyarahan sila nabi. Piyang himuting nila yung nabi nila. In nabi riak maun kanila, papagtawaton sila. Istaghfiru rabbakum. Innahu kana ghaffara. Wa tubu ila rabbikum. Innahu kana tawwaba. Turayan to. Sa piyang himuting nila. Na, bukon mustahil, bang nang himuting inumat na kauna, inumat ini, dubul pamuting. Sa kawa, tuwan yung bariman, yung mga sila nagtatawat, nakakadto pasalakan pagtawat kabayaan si mahatut, si mahatinggi, yung pangayon nila rumad daw. Allahumma inni as'aluka lisanan sadika. O Tuhan ko, pangayon ko kayo. Mangayo kami kayo. Yung pangayon na mo kayo,
Diaat mura kami papangayon, na mangayo kami kay mo, tuwan na mo. Hisuhod na mo kay mo, bang manin dila na mo, bang manin suara na mo, in hikalabtik na mo, kakuyagan mo, iwan kakuyagan, sin pagkahinam. Nahinang na pangdada, nahinang na pagambulda, hasawad sing kabtangan. Ang pembariman, di magpangdada. Sabab ang beta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, tu parakala. In tu parakala ini, wang bukunda bariman, way makara. Uno yan mga tuan. Ika-isa, sabda sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, ta'fuan man jalamak. Dahil mag-ampun, ibang magmaap. Pag maap-maap ka mo, ibang sintaw ng laog kay mo, ibang sintaw magungis kay mo, dahil magmaap-maap. Pag maap ka mo. Pangayon na kamupatuhan, kamaapan. Pagtawatin nyo na pa Allah subhanahu. Way tuhan makahinang. Siya'y nagdusa, yan pa na malago. Ikaw ang piyagdusahan, damikyan. Harwayad tu makaya simbariman. Siya pa yung piyagdusahan, madto siya. Tuhan mapa na ako. Maingkan siya pa yung piyagdusahan. Amin nagdusa maun kanya na ngayon na aksipon niya magdu. Ama siya na to ini, tagad-tagad na kaulong na wala pa imuulin bungis sinatay ko, durukalan pa ako kayo. In Allah subhanahu wa ta'ala, balikan na to makamatahod. Iniipon niya nagdusa sindum, tiya takaran niya, bang nangayo, irihil niya. Iniipon niya nagdusa sinadlaw, tiya takaran niya. Di niya parumun, naingkita ni. Wahai Tuhan, makay na nga ito, amurin bariman. Wa ta'fu amman zalama. Amurin bariman, nagtaw-tawat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Hikarua. Watasil man kataak. Ivan, amin mga tawbiyog to niya na inlasan niya maun kay mo, insuko mo madto kanila, mo bugdua. Way makahinanghan, amo rin mga bariman, nagtatawag. Amo rin mga bariman, aun bunga sin pagkaiman nila, imbungan niya, natuyo sila, mangayo, kamaapan, iwan kaampunan, harum, iwan sa atla. Watasil man kata. Siyabot sinjunjungan tani Rasul sallallahu alaihi wasallam hadis sahih. La yadkhulul jannata qati'un. In surga hatuhan, mayroon surga na to. Ba't bang awon maghinangin tao? Sabi awon naginut-inut din tao naghinang. Surga. Surga badyo, surga bay, surga, ginisan na yun. Amin surga sinallahu ta'ala biya tagbus kalupahan na. Sabab malayo pa. Yung kabayaan nila, amin kananaman nila. Sabda sinjunjungan tanyo Rasul sallallahu alaihi wasallam in surga in tagkawa sa Tuhan. Aun piyag sadihan sin Tuhan surga. Hinda siyo. Amoy mga tao wala na mugto pagkasilas. Amoy mga tao kun connected in lasan nila ring at Tuhan harap papiapan yan. Biyugto na sin tao in siyari. Tunay. Intao bihad rabbus mga tuan bariman imbunga sim bariman pagkabariman niya bihad tindagbo dahil nga sabab yan invite asin junjungan tanyo Rasul sallallahu alaihi wasallam way makahinang hadto bang bukon bariman nagtatawat pa Allah subhanahu wa ta'ala maita di siya mawaya kalummian ulan niya na naglummi-lummi nasulay ato ang bugto ang kurinti mo habayin way saan ilaw mo napabugtuan na yung kanya, ingkay mo ayaw. Watasil man kataan. Lagi-lagi ang kaunudugan. Lagi-lagi ang kabay. Lagi-lagi ang kaagama.
Rasul sallallahu alaihi wasallam piagbin niya. Falyuballighu syahidul ghaib. Lasut ba niya? Yung mga kamuyari nakahadir, pasampayan niyo wala nakahadir. Ang mga maghaji. Yung maghaji magdaratong, way napasampay ka ito. Kopyara. Turunda. Ang penhutba, way nakapasampay ka ito. Na, Rasul sallallahu alaihi wasallam, aming mga kamuyari naghaji, baitaan niyo ha mga karatungan niyo. Tiap-tiap din kani. Unin ni baita. Damul muslim haram. Indugo si muslim magkahi haram. Kahurmati yawmikum haja. Fi baladikum haja. Wa fi syahrikum haja. Turayan mga to. Indugo si muslim. Irduhu wa maluhu haram. Turayan. Amuyad ito mga tayo mga na. Watasil man kataak. Biugto niya na yung kaniya, ingkay mo ayaw. Biugto na yung uway niya, kanting kay mo basi. Ang pasya kaunitan maguno. Ay muna siya ta uri magbugto. Pabugtuan na yung suko niya. Sa agaman, yung biugto niya, sugpata. Ang pain suko mo magtukan niya, ayaw. Amo yan, Tuhan yung bungasin iman. Amo yan, Tuhan yung kabayaan sin Allah Ta'ala. Amo yan, taymang mo ding kalasahan, si mahasut, si mahatinggi. Ini katu, way makakayahay na mo rin mga bariman. Wa tu'ti man haramak. Pangdihil ka hata umangi kasudahan kayo. Oh. Minsan niya, nagtatakad ka. Pangdihil ka, rihilin tao, manglilimot kayo. Kaya sabi ng bariman, bang nang limot ka niya, nang igil ka niya, uyong katawa. Uyong beta siya uyong katawa. Nahipo siya sing karayawan niya, tunaubos ng karayawan niya. Gaman para himatuki. Mawanuskik day noon. Para himadto ang minunuyaw. Mahagpay yaw. Duyan. May tahiyaturan niya kau karayawan. May bariman bangigilun. Diyan kihon di siya mag... Way roon reaksyon niya. Gaman mang dihil pa siya. Pahaturan niya pamadun. Hinagi mo lang mo. Hulog ng langit. Yahan Tuhan, hindi yaw kasudahan. Nawang nabiyahan mga Tuhan, wayroon siya niluhala. Wayroon siya pagigil. Sabab di na siya mag-react. Way na reaksyon niya. Gaman parahan niya pa. Tu'ti man harama. Pangdihil kau ha mga tao, mangi kasudahan kayo. Ay man, kung magkaiba-kaiba, ay kung magpahatilaw mo rin kang kuwan. Salong mo nahulog din kataasin langit. Yaulukan kita daya mo. Bukun ipon luti na hulog. Indayaw Tuhan, yung kabayaan sin Allah Ta'ala. In tuyad turi kawaka na ro. In makararahad tu bariman. Nagtatawat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab kakuyakan sin Tuhan into nasabutid do. Liarak niya yung kanya. Di mo na isablara kuning kayo mo. Gaman hawir ay mulong paglarak ka. Sa kalilialarak ning kanya larakon mo rin singkay mo. Na imbar iman yusabbitullahu bil qawli sabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Pahugutun sin Allah Ta'ala. Ingkabtangan niya dahil diya dunya sambil paadlaw akhirat. Uno yan Tuhan as-sabatu ala kalimatit tauhid wal iman. Mahugot iwan tutug in lapal niya la ilaha illallah yadtu in napiwan sinisbat niapihan niya yung katan di kabayaan sin Tuhan
Iisbat niya ang kabayaan sin Allah Ta'ala. Intuhan sa bunal, tunggal da Allah Subhanahu wa Ta'ala. In katantan niya tuway ka sa bunalan niya. Yan tuhan yung pamagbog, simbar iman. Labi awla mga bariman magtawbat na. Amuan yung pamagbog nila, yusabbitullahu alladhina amanu bil qawli sabit fil hayatid dunya wa fil akhirah. Dahil nga sa wabian yung kabtangan nila, lisanan sadika. Kabtangan bunal sidda. In kabtangan bunal, inluon niya barakat. Waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Pag hinang sadya kamu simmarayaw, kabayaan sintuhan, ayaw sadya kamu himinang simmarayaw, kabayaan niyo. Sabab wala duning kabayaan sintuhan. Bang niyo hinang marayaw kabayaan sintuhan, ang panyuyan iyang malan, la'allakum tuflihun. Mahinang sabab. Untung da. Sa yung kabayaan tani untung, upamakunsin kas. Maka magtuya itiin, maka magtuya bangku, maka magtuya tauhiruhal. Na ininituan. Kaya po adamoy pa. Yung nakaw na rin kato, tani nagtatarad. Nasa kaling kita ni Hulihan mausi siya. Allah Subhanahu wa Ta'ala diaak inambuk ipon nasabot halawon sing Quran hambuk surah ngan surah Suratul Luqman wasihat sin ama ha anak wasihat sin Luqman ha anak niya basahun natin Suratul Luqman yaon hambuk surah yaun. Suratul Luqman. Dengan mga wasihat sin Luqman ha anak niya. Taibul kalam. Wasihatan nin anak niya. Papagbisarahun simbisara. Malan, mahamuk. Mga tuan, yung pangatin natin lang nga mahamut lang na sadya. Aon kabtangan mahamut. Misan mabahon si Mudsintaw, tabi ayaw. Ba't aon hamuk tao magbistara, riulungog sin mahadjana. Wasihatan sin Luqmanin anak niya, bangkaw lang ni anak magkabtangan, kabtangan mahamut. Kaya nga sabihan, imbar iman ha umat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, tiyag sin Tuhan, pawaita sin Tuhan pa Nabi, ya ayyuhal ladhina amanu taqullah, wa qulu qawlan sadida. Imbar iman yung kabtangan nila, marayaw sadya. Tudyo pa Tuhan nila, tudyo pa maas nila, tudyo pa nakura nila, tudyo pakataan. Biya untuang biya wakin to magbayta sindayaw niya. Kami lang nim marayaw sila sa nim mangi. Tulaya. Na. Ingkab tangan sa rayaw-rayaw. Ni'matun kubra. Ni'mat sa lago-lago langgong na mu'agama. Labang ingkab tangan sa rayaw-rayaw, ni'mat sa lagu-lagu, ingkab tangan mangi unoy sabihan. Bala, mga tuwa. Kasusahan. Ingkab tangan malano, ingkab tangan mahamut, mahal ka din nga sin, mahal ka din nga pulawan. Di magambulda ay magtiyaw. Di magambulda ay nang kagroup. Nasususun-susun. Nagmimisra yung pangatayan. Naitayad to. Sabab way ti maalok pakabayaan nila. Piya taalok nila. Inatay nila pakabayaan si Mahatut si Mahati. Bihan tuhan yung magtatawbat.
Naglain na siya ring hamangi. Harap pamarayaw. Naglain na siya ring hamalumi. Pamalano. Inlukman. Asala sila bukun siya nabi. Sa kawa Tuhan, yan, insala sila niya. Inlayo simasa niya, yari hamasa na to. Foundation sin ama iwan sin ina. Maghinduhaw. Na hindi ka to magsulding. Misanin sila yaulong na anak nila, wala nila na naparayaw. Ayaw isa. Ayaw. Wala di mayaw biyaw, susungon dumayaw rasaan. Continue yung paghindu, continue mga tuhan, ayaw mag-usus. Di siya rumayaw kabata niya, kalu rumayaw kalaas niya. Lanuan ang palanuan, bubuhan ang palabubuhan, sapuhon ang pasapuhon, hanunuton ang pahanunuton. Bukon piyanaog sinallahu ta'ala yung Quran. Maglarap. Bukon piyanaog sinallahu ta'ala yung Quran. Magkaloy ang Quran. Bukon. Lam yanjilil Quran yadribu ba'du ala ba'd. Magkalo yung Quran sali-sali. Magkalo yung tao sali-sali. Sa kawa, piyatulong sinallahu ta'ala yung Quran. Rahmah. Shifaun wa rahmatun. Piyatulong sinallahu ta'ala yung Quran, barakah. Aturayan mga tuan. Na, Rasul sallallahu alaihi wasallam, puasin Sulaiman, hinduan kita nung sindunjungan. Harwaan niya, induaan niya, piyataod niya, wala siya rin mo utuhan ko pataw rin siya. Sa ding mga riwaan niya, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Ding mga riwaan niya, Rabbi jidni ilma. Utuhan, mangayo kami kay mo ilmu. Ilmu ano yan? Ilmu kabayaan sin Tuhan. Ilmu palsugpatan sin ikaw iwan sin Tuhan. Ampin ilmu palsugpatan sin ikaw iwan sin kami. Iwan sin sila. Iwan sin kataan. Uno, kagunahan niya ito. Kagunahan sa haulihan. Imangunahan kataan ilmu salakan dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Ang panay sa bin Rasul sallallahu alaihi wasallam dumwa. Singuran sim bariman, singuran sim magtatawat. Unin duaan niya. As'aluka kalban salima. Mangayo na isab kami utuan na mo. Yung pangayon na mo, bang manin atay na mo malano. Turayan. Payaman sinallahu ta'ala. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Amun hamukad law rumatong. Inadlaw rumatong yaon dumatong to doay paghawal-hawal. Uno yan. Way makatawang, di makatawangin agtam. Mayin ka, naubos na yung buhok mo, pagtalian, bang man, tumaw din uno mo. Kiyugdan na kaw si masakit, hapag patawran sinalta. Ba't sa kalituan, sa kaliri, da makatawang tuitan. Uy, may tayo hindi makatawang. Sa babiyad to, iniblis, syarikhum pil amwal, wal awlad. Di da makatawangin sin, di da makatawangin alta, sa babiyad to liamuran siniblis. Liamuran siniblis sin alta mo, liamuran siniblis sin ahli mo. Di makatawang. Uno rin makatawang. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Atay malanun.
Na inatay man ano, intaw mangi kasugdahan kaniya, di siya magsambag. Uyuman niya. Bang di ka uyuman nag-aalog, kubian siya, uyuman niya nagtatay ko. Uy, saan tuwan niluhana? Bihanin sipat si mga sila beriman. Bihanin sipat si mga sila nangangayo kamaapan pa Allah subhanahu wa ta'ala. As'aluka kalban salima. Bangman, inatay na to marayaw mga tuwan. Sabab ka na bang di mayaw inatay, nasa paat na to imbaran na to. Natawang na to imbaran na to. Sintatabangan din Allah subhanahu wa ta'ala. Ang pintatabangan din hataw pataw pagkakabusan ng tao. Ang Allah ta'ala, way kulang. Jukup. Bukun pa jukup, balawi-lawihan. Kaya nga sa wabiyad itong mga tuwan, uuhon na ito yung kabuhi na ito. Uuhon na ito yung atay na ito. Uuhon na ito yung pito ang gautabaran na ito. Magmalila kita niyo pakabayaan sin Allah Ta'ala. Yung pagmalila na ito pakabayaan sin Allah Ta'ala. Pagpasan niyang simpikilan taniyo. Hikasan niyang sinakal taniyo. Hikasan niyang sin kabuhi taniyo. Iwan kamatay taniyo. Masan niyang in mapatay. Masan niyang inikawin sa kalituan. Waliyadu billah. Kumangi intaw mapatay, siksa unsiya. Inhinang niya nakawin, ikasiksa dasin nakawin. Ang pajanji sin Allah subhanahu wa ta'ala. Yung mga sila, nagpamungin Tuhan nila Allah. Iagad nila yung katan, kabayaan sin Allah ta'ala. Alla takhafu, wala tahjanu, wa absiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Na murah-murahan mga Tuhan. Madawat na to yung kabayaan sin Allah Ta'ala. Sa lugay na to, mag-igok-igok. Sa lugay na to, mapun, pangadjian, dunguon na to, pagtukbal si mga katawtay mahuran na to, dahil murah-murahan, nyumuk nyo, halawm sing atay na to, dumayaw halawm sin atay na to, hakahuit na to, pataalukun tanyo pakabayaan sin Allah Ta'ala. Sabab mawaya katin ibandi humarap kita niyo pahukuman sin Allah subhanahu wa ta'ala. Tub-tub na rito mga katawte mahuran na mo, murah-murahan. Salamat kita niyo dahil di adum niya sambil paadlaw akhirat. Nas'alallah subhanahu wa ta'ala at-tawfiq was-sadad wa an yaj'alana hudatan muhtadin wa an yaj'alana minal fa'idin wa an yaj'alana minal ladina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, yadto na sa lingkat-lingkat pengajian sing kita niyo waktu ini dahil mga bunga sa iman na murah-murahan kita niyo maalok sa waktu ini insyaAllah kahampit kita niyo dahil mga yadto tingkang dakuman sing kita amoy hinangon hinangon sing kita supaya makakakita bahagi sin mga bunga sing pag-iman. Mahuli, salam doa sing kami pakatan amoy ni maalok kamo ha zaman waktu ini serta si mga sila amoy ini way nakaalok sumagawa di na sila matiwas sabab na yan daha YouTube pangajian katantan nakahutang kung waktu manjari raw kayon amoy ini pengajian itu insyaallah subhanahu wa ta'ala. Salam doa pakatan unuha na binaybayan nakabutang ng mga katawtay mamuran sibuk daya rihalawman sinula na to ini damikian amoy hula masuok marikato tanyo biya si mga Malaysia, Indonesia, Singapore, Brunei mga katawtay mamuran na to yaon doon amoy ini simusupat marikato tanyo karena sin pengajian amo hindi sila mabaya malugi na mupakay sabing kita niyo yari nagdaraw sa wala na to
magpalugi kita niyo sing ginawaran na to. Na ayaw kuma kita niyo lang ang mga bunga. Sin pag-iman insyaallah subhanahu wa ta'ala ikaganap yadto sin ini pamugbog na to haasara sin Allah subhanahu wa ta'ala. Demikian yung mga sila yadto ha malayo na hula Arab, hula Islam dalam dua kang yukatan mga katawte manguran sa pagsukur ang mga sila amoy in masi-masi wala nagbati laol lang ta amoy in imiban kamo nagbubusin ini jambangan deng hasurga amo na lokal-lokal na to ini kaya nakalam sila Allah Ta'ala in biya mga piyag ini lilingkod-lingkuran na to doon ay ini amin hasupaya sadya lumuhay na to tay maun insyaallah subhanahu wa ta'ala at pagsukur pagkataan puas na pagsukur pa Allah subhanahu wa ta'ala na murah-murahan in mga hinang na to ini amoy in madawhat na to hadlaw ka na insyaallah subhanahu wa ta'ala kato tanim na kataan amoy kahampitan sin kita niyo ibalik ko pa guru na to mulia kaloob kawayan ni sa isara kato tanim balik ko pa Bismillahirrahmanirrahim na mga katawtay manguran ini magtayon to kita niyo kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala at sabab na kagunahan na to na hamasan na to ini in pagtayon habiya sin inang tanim ini in kami na sa luway sing kamo timatayon kamo insyaallah subhanahu wa ta'ala na doon kami isugod na mo pa Allah subhanahu wa ta'ala bangmayan ini sumambo pa ipakaradyaan sing kita niyo ang nakapasampay yari ha pula kumagawa na misang kamo yato na malayo umbol na sa daindupunan sing kamo sa Allah Ta'ala sumampay na murah-murahan pagtulong tawang dunhan ng kakuyakan madawat tanim labi aw larunhan ng kakuyakan sin Allah subhanahu wa ta'ala kato tanim na murah-murahan pangindo asing kami pamakatawtan manguran pangmayan ini mataayon kita ng habiyain ng dagpo sin sa Allah subhanahu wa ta'ala bismillahirrahmanirrahim qala rabbukum ud'uni astajib lakum Allahumma rabbana taqabbal du'ana fa innaka antas samiul qarib mujibud du'a Allahumma rabbana nas'aluka rahmatan min indik tahdi biha qulubana wa tajma'u biha amrana wa tu'allif baina qulubina ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram Allahumma rabbana nas'aluka imanan sadiqa wa yaqinan laysa ba'dahu kufrun nanalu biha syarafa karamatika fid dini wad dunya wal fawza bil jannah wan najata minan nar Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin wa sallallahu ala khairi khalqika nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin